Don't get all mushy on me. Don't get all mushy on me. Traduction. Yes. Ne deviens pas trop sentimental, hein? Ne sois pas trop tendre avec moi. Commence pas à devenir fleur bleue. Alright? Ou on ne va pas commencer à pleurnicher. Don't get all mushy on me. Fari-dari, que signifie ou comment allez-vous traduire fari-dari? Traduction. Un vieux jeu, ringard, démodé, et des fari-dari. Ah, il est rétrograde. C'est un vieux schnock. What a fari-dari. Quel vieux schnock. Quel rabat-joie. Et fari-dari. What's on your mind? What's on your mind? Traduction. Tu penses à quoi? What's on your mind? Tu penses à toi? Tu penses à quoi, pardon? Qu'est-ce que tu as en tête? What's on your mind? Un souci? Et pour finir, comment allez-vous traduire? Go all gas, no break. Traduction. Allez à fond, sans s'arrêter. Go all gas, no break. Foncez tête baissée. Alright? Ou go all gas, no break. On peut aussi dire on ne l'arrête plus. Alright? Mettre tout l'accélérateur, pas de frein. Go all gas, no break. Nous allons voir quelques expressions à connaître indispensables. Mais n'hésitez pas, likez la vidéo, partagez la vidéo, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Apprenez l'anglais à travers les expressions culturelles courantes, à travers les expressions idiomatiques. Ok? C'est ce qu'on appelle l'anglais culturel. Passez à un autre niveau, s'il vous plaît, pour améliorer et approfondir votre anglais. Go all gas, no break. Foncez tête baissée. Alright? Good. Je vous traduis ces trois expressions suivantes. La première. You better check yourself. You better check yourself. Première traduction. You better check yourself. Tu ferais mieux de te calmer. You better check yourself. Alright? Tu ferais mieux de faire attention. Ou tu ferais bien de réfléchir à ce que tu fais. You better check yourself. Alright? Good. Fais gaffe à toi. You better check yourself. Deuxième expression. You sound like a broken record. You sound like a broken record. Comment allez-vous traduire cette expression? Tu répètes toujours la même chose. Alright? C'est toujours la même rengaine. You sound like a broken record. Hein? On dirait un disque rayé. You sound like a broken record. Alright? Tu radotes. Tu te répètes sans cesse. Arrête de radoter. And then it hit me. And then it hits me. Et là, j'ai compris. It hit me. And then, et soudain, ça m'a frappé. And then, it hit me. Et tout à coup, j'ai réalisé. And then, it hit me. Alright? N'hésitez pas. Likez, apprenez ces expressions. You better check yourself. You sound like a broken record. And then, it hit
hit me. Ces expressions sont utilisées couramment. Apprenez-les par cœur et pour ne rater aucune vidéo, likez, partagez, mais surtout abonnez-vous pour ne rater aucune autre vidéo sur ces genres d'expressions que nous verrons régulièrement. Alright guys? Good. I sound like a broken record. Je radote, je dis toujours la même chose. Je répète sans cesse la même chose. I sound like a broken record. Nous allons voir à nouveau quatre expressions. Call in sick. Call in sick. Traduction. Call in sick. Appeler pour dire qu'on est malade, par exemple. You can call in sick. Vous pouvez prévenir que vous êtes en arrêt maladie, par exemple. Prévenir qu'on est en arrêt maladie. Alright? Ou c'est déclarer malade. Call in sick. Tomorrow, just call in sick. Demain, déclare-toi malade. Alright? Good. Take your revenge. Take your revenge. Take your revenge. Traduction. Prends ta revanche. Alright? Venge-toi. Rends-lui l'appareil. Rends-lui l'appareil. Take your revenge. It's fishy. It's fishy. C'est louche. C'est suspect. Alright? It's fishy. That's a crocodile. Tears. That's a crocodile. Tears. Ce sont des larmes de crocodile. On peut aussi dire, ce sont des larmes hypocrites. Alright? Ce sont des larmes pour manipuler. That's a crocodile tears. Don't believe him. Pay attention. That's crocodile tears. Fais attention, ce sont des larmes hypocrites. Ce sont des larmes pour vous manipuler. Alright? Crocodile tears. I am under the weather today. I am under the weather. To be under the weather. I am under the weather. Traduction. Je suis malade. I am under the weather. C'est une façon de dire je ne me sens pas bien. I am under the weather. I am sick today. I am under the weather. Cut to the chase. Va droit au but. Cut to the chase. He gave me a cold shoulder. Il m'a ignoré. Il m'a tourné le dos. He gave me a cold shoulder. To give a cold shoulder to someone, c'est ignorer quelqu'un, faire la tête à quelqu'un, bouder. Give a cold shoulder. Who spilled the beans? Who spills the beans? Qui a vendu la mèche? Who spilled the beans? Qui a révélé le secret? All right? I want to know who spills. Who spilled the bean? You hit the nail on the head. You hit the nail on the head. Traduction, tu as tapé dans le mille. You hit the nail on the head. Tu as dit exactement ce qu'il fallait. All right? You hit the nail on the head. Tu as tapé pile dans le mille. Tu as dit exactement ce qu'il fallait dire. You hit the nail on the head. C'est comme si vous tapez exactement sur la tête de la pointe de la vis. You hit the nail on the head. Nous allons traduire cette fois-ci 5 expressions ici. La première, it's a piece of cake. It's a piece of cake. Traduction, c'est très facile.
Everybody can speak English. It's a piece of cake. Tout le monde peut apprendre l'anglais. C'est fastoche. C'est facile. It's a piece of cake. I burn the midnight oil. I burn the midnight oil. Je travaille très tard le soir. Je veille tard pour travailler. To prepare this English class, I burn the midnight oil. Pour préparer ce cours, je travaille très tard la nuit, très tard le soir. Hit the books. Hit the books. Mets-toi à bosser. Étudie sérieusement. If you want to succeed, you must hit the books. Si tu veux réussir, tu dois étudier sérieusement. Jump on the bandwagon. Jump on the bandwagon. Traduction. Suis le mouvement. Jump on the bandwagon. Sauter sur l'occasion. Rallie-toi à la tendance. Alright? Rejoins le mouvement en un mot. Jump on the bandwagon. He kicked the bucket. Il est mort. Il a passé l'arme. To kick the bucket, c'est mourir. Alright? Take the bull by the horns. Take the bull by the horns. Prendre le taureau par les cornes. En un mot, affronter une situation difficile avec courage. Alright? You must take the bull by the horns. Tu dois affronter la situation. Alright? Prendre le taureau par les cornes. He throws caution to the wind. He throws caution to the winds. Il agit sans aucune prudence. Il se lance tête baissée. He throws caution to the winds. I don't trust him, and vice versa. All right? Je ne lui fais pas confiance, et vice versa. With a little forethought. With a little forethought. Avec un peu de prévoyance. Avec un peu d'anticipation, il pourrait éviter cet accident. OK? With a little forethought. That appeals me. Ça me va, ça me plaît. J'aime ça, je trouve cela intéressant. That appeals me. All right, that appeals me. Cut me some slack. Cut me some slack. Laisse-moi un peu de marge. On peut aussi dire, sois indulgent avec moi. Laisse-moi tranquille. Cut me some slack. All right. Stop dancing around. Stop dancing around. Arrête de tourner autour du pot. Va droit au but. Stop dancing around. All right. Don't dance around. No cuts, no butts, no coconuts. Ne triche pas, ne contourne pas. Sois direct. En un mot, pas de coupe-fil. On ne passe pas devant les autres. Pas de triche, pas de bêtises. Allez-vous traduire cette expression? To err is human. To err is human. Traduction. L'erreur est humaine. All right? To err is human. L'erreur est humaine. Every cloud has a silver lining. Traduction. À quelque chose malheur est bon. En un mot, après la pluie, le beau temps. Tout ça pour dire, il y a toujours un côté positif, même dans les situations difficiles. Every cloud has a silver lining.
après la pluie, le beau temps. All right? Good. That's the least of my worries. That's the least of my worries. Traduction. C'est le moindre de mes soucis. Ou c'est le cadet de mes soucis. That's the least of my worries. C'est le dernier de mes problèmes. C'est le dernier de mes problèmes. That's the least of my worries. In a nutshell. In a nutshell. En bref, en résumé, en un mot. In a nutshell. En un mot. En bref. Ou en résumé. Trust no one. Trust no one. Traduction. Ne fais confiance en personne. À personne, sorry. All right? Trust no one. Consider it done. Consider it done. Considère que c'est fait. It's a moment of redemption. It's a moment of redemption. C'était un moment de rachat, un moment de rédemption, de racheter tes péchés, tes fautes. A redemption moment. It's a perfect timing. It's a perfect timing. C'est le moment idéal. C'est tomber à pic. This is redemption. This moment of redemption. Ce moment de rédemption. Ce moment de rachat. All right? It's a perfect timing. C'est le moment idéal. All right? Consider it done. Considère que c'est fait. In a nutshell, en un mot. N'hésitez pas. Likez la vidéo, partagez, mais surtout, apprenez ces expressions par cœur. Donc, abonnez-vous. Here we go. Good. Practice makes perfect. Practice makes perfect. La pratique rend parfait. En un mot, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. C'est-à-dire, c'est en pratiquant qu'on s'améliore. Practice makes perfect. Kill two birds with one stone. Traduction. Fais d'une pierre deux coups. Kill two birds with one stone. I can help you. My hands are tied. My hands are tied. J'ai les mains liées. En un mot, je ne peux rien faire. All right. I second that motion. Ça veut dire, I agree with the proposal. I second, that the motion. Je soutiens la motion. En un mot, je soutiens la proposition. Je suis d'accord avec cette proposition, cette motion. I second that. Je soutiens cela. Je suis d'accord avec ça. Stop and smell the roses. Stop and smell the roses. Prends le temps d'apprécier les petites choses de la vie. Ça veut dire, prends le temps de vivre. Profite des petits plaisirs de la vie. All right, stop working. Stop and smell the roses. All right. Et so gullible. Il est tellement crédule. All right. Il est trop naïf. Il gobe tout. Tu gobes tout. Tu es naïf. Tu es trop crédule. All right. You're so gullible. Too little, too late. Too little, too late. Trop peu, trop tard. Ça ne suffit pas. C'est trop tard. Too little, too late. Aptly named. Aptly named. Aptly named.
Un nom qui lui va bien. Bien nommé. That's aptly named. Il porte bien son nom. It is aptly named, or it is aptly named. To each his own. To each his own. To each his own. À chacun ses goûts. Alright? À chacun son truc. À chacun sa manière de voir les choses. To each his own. To each his own. No strings attached. No strings attached. No strings attached. Sans engagement, sans obligation, sans condition, sans engagement, sans contrepartie. All right? I give you this gift. No strings attached. C'est donné, sans rien demander en retour. All right? No strings attached. No strings attached. J'espère que vous avez bien aimé ces expressions. Apprenez-les par cœur. Ce sera tout pour aujourd'hui. N'hésitez pas, likez, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo à venir. Apprenez ces expressions par cœur, utilisez-les comme une récitation. Learn them by rote. Apprenez-les par cœur. Okay? Rote learning. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.